Halloween Minglava Kimya. They wa yu yu shane ga pian lai chozo lai ba de. Chuno ye de wa yu yu shane a so yin be de yin de ya mya ne logi pinya ya mya go tin pe ni de shane de khu phit ba de. Chuno ye tin se mu ha mait swe mya twa a chou de zon de ya shi mae so yin like o mai mya win ye nai de lo. Subscribe so de ani yau sa dan go ma nai ya thi yin le. ໄປເຖົ້າບໍ່ຕ້ອງສູ່ອັບປາເດໄປຊ່ວຍຍາດ້ວຍອະກ້າວຊົງພິອອງຕິນເສັດໄປຫນີວ່າເດຈີຊູຕິນມາເດຄະຍາຕະເນງຫນ່ວຍໃນມື້ສູ່ອານົງມິງຄະລາບານະຕ້ອງ လောက်ကန်တိုင်းနဲ့ကံခွင်လန်းကြီးတစ်ခုလုံးပေါ်ပေါက်နေတယ်ကံကောင်းနေတာပေါ့လောက်ဆရာရှိတာလောက်ရင်အစဉ်ပြေတယ်တိုးတက်တယ်အလိုပြည့်စုံမယ်ငွေကြေးလက်လာပါကံကောင်းမယ်စုပ်နေတဲ့ငွေရစာပြန်ရမယ်ပြိုရွယ်သူတွေစမ်းဖွဲ့အလူမင်္ဂလာကိစ္စတွေပါဝင်ရမယ်ပတ်သက်ရလိမ့်မယ်23ရက်နေ့မှာ ရံများမယ်အတိုက်ခံလေးတွေများတတ်တယ်လူယုံဒုက္ခပေးတတ်တယ်ဂရုမတည်သူတွေနဲ့တွေ့တတ်တယ်25ရက်နေ့ဟာအထူးကောင်းတဲ့ရက်ဖြစ်လာတယ်အကြံသစ်တွေအောင်မြောင်ဆောင်ရွက်နိုင်တဲ့အနေထားရှိတယ်26ရက်နေ့မှာရပိုင်ခွင့်နဲ့လက်ဝဲပြန်ရမယ်အရာရာဆင်ပြေတယ်27ရက်နေ့ငွေကြေးကလုပ်ငန်းကတိုးတက်မှုရှိမယ်29ရက်နေ့ ကိုကိစ္စတဲ့သူတပတ်ကိစ္စတွေလုပ်ပေးနေရမယ်27ရက်နေ့အဲ့ဒီနေ့ဟာဝါစုလာစန်းတရက်နေ့အင်္ဂါနေ့နဲ့တိုက်ဆိုင်ပြီးဖြစ်ထွန်းတယ်အဲ့ဒီနေ့မှာပဲမဟာယဇ်နဲ့တိုက်ဆိုင်တယ်အရှင်းမြောက်ရက်ကိုတည်သွားစဉ်အန္တရာယ်ရှိတတ်တယ်မနေ့၄နိုင်ခွဲနဲ့၆နိုင်ကြညနေ၄နိုင်ခွဲနဲ့၆နိုင်ကြဒီမှာအသွားလာကြည့်ဆိုင် အဲ့ဒီနေ့ဟာစပြီးတော့ဝါစုတလလုံးအင်္ဂါနံဆဆစစညရခင်နဲ့စတယ်လှူဒန်းပွဲပစ္စည်းတွေလှူပြီးတော့လောရာဆူတောင်းရင်ဆူတောင်းပြည့်မယ်29ရက်နေ့မှာရပိုင်ခွင့်နဲ့ရခြင်းကံကောင်းခြင်းမိကောင်းဆွေကောင်းထောက်ကူရခြင်းစမ်းပွင့်ခြင်းတို့ကိုကြုံမယ်30ရက်နေ့ကတော့ဖုံးကံမြင်ခြင်းလုံးသမျှထွန်းပေါက်ခြင်း အစဉ်ပြေခြင်းနဲ့လွှမ်းမိုနေတယ်30ရင်းနေ့မှာကောင်းစေကောင်းလျှော်ပြုရင်အနာရောဂါကင်းဝေးခြင်းကောင်းခြင်းကံတွေရရှိသွားမယ်ဒီကာလအတွင်းတနင်္ဂနွေနေ့မွေးသူတွေနဲ့ယူဆမတူဒါပေမဲ့ပူးပေါင်းလုပ်ရင်အရာရာဆင်ပြေတယ်တနင်္လာနေ့မွေးသူတွေကတော့ထူးကောင်းပြီးတော့လက်ပွင့်ခြင်းကံပွင့်ခြင်းတွေဖြစ်စေတယ်အင်္ဂါနေ့မွေးသူတွေနဲ့တွဲပြီးတော့ အလောက်ကျန်စီသစ်တွေရွေးချက်တွေလုပ်ရင်အဆင်ပြေမယ်ပုံထုံးနေမွေးသူတွေကိုယ်ကိုအကျိုးပေးတယ်ပူပေါင်းလုပ်ကြံမှုကလည်းကောင်းတယ်တွဲဖက်ရွေလည်းကံမြင့်စေတယ်ဇာတာပတိနေမွေးသူတွေနဲ့တွဲပြီးတော့စီးပွားသစ်လုပ်ငန်းသစ်တွေချဲ့တွေလုပ်ရင်အောင်မြင်မယ်တောက်ကြံနေမွေးသူတွေနဲ့တွဲပြီးခရီးကိစ္စတွေပြောင်းလဲလိုက်တဲ့ကိစ္စတွေလုပ်ရင်ဆင်ပြေမယ်စနေနေ့မွေးသူများကြောင့်စိတ်ပင်ပန်း
ကိုကနာနေအချိုးပေးတယ်အဝါရောင်အပြာရောင်အနီရောင်တို့ကိုသုံးပြီးတော့အလိုရှိရကိစ္စလေးဆောင်ရွက်ပါကောင်းခြင်းကံကြမ္မာများရဖို့အတွက်အနဲ့ရောင်ပိုက်ဆိုင်လေးတဲ့အဒီနေ့ဒီဝင်းကျင်အစားပြီးတော့ဝယ်ယူသုံးစွဲလိုက်ပါလက်ပွင့်ခြင်းကံကောင်းခြင်းများပေါ်ထွန်းလာပါလိမ့်မယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်တောက်ကြနေမွေးသူအားလုံးမင်္ဂလာပါ 2022年2月20日，新编目的嘛，我们也没，龙岗港高没，苏帮龙岗周边没，煤钢水钢厂区也没，拆迁送片比，谁都落眼见落眼，高度就是个，便宜也是来没，那三年里嘛，都是话个没骗人们，虽然都个谁都落眼。
Shedo, Shedo, Lochendi, Nasania ye, Anitara, Jobe Munebe. Nasa Thoya Niaro, Turujaja Ganyan the main shede. Megansu Gang Tago Yame, Yamati Begaja, Dotemgo Ya. Nasa Lea Nima, Say Chandas Yari Jome, Mingala Gesari, Lilas, Kuni Sam Pierante, Lala Bounsa Pumio Mutwe, Season Army Me. Nasa Naya Niha, Tujare, the main gownish one. Tujare Pokuri, Tuyatate, Pada Yena Pathete, Sao Domo, Nenere Joyane Pathete, Aquilani Pobotate, Eme Maye Tuyate, Mandate. Nasa Togaro, Yaya Simbi Jene, Gaunian the Mate, Shinne, the Nebe, Lala Badrele Gaune, Bawa Totemuri Ship, Tabime, Lulio Kidwan and Yesidate, Janta Cani Pietate. Nasa Konyanima, Petipekari Alongo, Yensai Pieshen Bido, Aumyang Soyanai Lime, Megansu Gan Tokuri Le Yame, Ajige Tama Gunyi Yame. Nasa Shienia, Tujade Songpia Jeti Chama Naine, Alojan Dete Lokai Naine, Mahaya Jane Daisai Nedwe, Madol Zanya Kyusayame. Adwala Dili Tamaga, Ashimiao Ye. Eri Udi was a near sheet at it. Mana Lina Gwene Chonaja, Yanni Lina Gwene, Yanni Chona Dwinima, and yet Lamwood. Eyama, go sorry de Kisani Male, Omina Daddy sheet. A Chanyan Diddy Pony Lolle, let with on Chanine. Nasa Goya Niaro, Gatana New Pisiame, Mojuri Gunia Dede, Doga Yonde to your Lella, Guni Sawyer Piadamu, Chome. Bingo ma toze yenima. Turujaja can a thitty bobido. A low chiman jetine. Boa totem with thittygo, paninine. Causey gong shop you and Turujaja gownam. Wazulario yapi. Sa guraga, lazandiania. Ingania sa gulaito. Ingana piside pite. San si se se. A sashida de go, lunambido. Kudo gamu pubi, loa sudan, piezo nane. A chain of yashi navy. တနင်္ဂနွေနေ့မွေးသူတွေနဲ့ပူးပေါင်းပြီးတော့လှုပ်တယ်အလုပ်တွေဟာကောင်းသောအကျိုးဆက်တွေရလာမယ်အဆင်ပြေလာမယ်တနင်္ဂနွေနေ့မွေးသူများနဲ့ပူးပေါင်းပြီးတော့ရန်တိုက်ခံနေဖြည့်ရှင်းအဆင်ပြေနိုင်တဲ့အနေအထားရှိတယ်အင်္ဂါနေ့မွေးသူတွေနဲ့တွဲပြီးတော့အလုပ်သင့်စီးပွားသင့်တွေရှေ့တိုလို့အဆင်ပြေတယ်ပုံထုံးနေ့မွေးသူများကြောင့်ပြဿနာဖြစ်တတ်တယ်ရံများတတ်တယ်စိတ်ရှုပ်တတ်တယ်ကြာသပတေးန
ສະເນນີ້ມືດຸຍາຈອງຍາມຍາຈင်းອປາຍມຍາຈင်းອະໄຕຂັນມຍາຈင်းມຍາອະສິດເຊັ່ນຜິດແດ່ດີກາລະດ້ວຍມາງွေຈင်းເປຢູ່ເກສາດີກໍຕະດີຊິຍາມເດີກາລະດ້ວຍມາກ້ອງຈင်းກັນຈະມາດີນະອະລຍາຍາສິນປຽຊຸພຸດ້ວຍອະປາພິວມີກໍຢ່າງນະກໍຕ້ອງຫາມເດງາກູກະນັນນີ້ຈູ້ໄປແດ່ກະນັນນີ້ຜິດແດ່ພາວຈາຫ້ອງນີ້ປຽຊາຫ້ອງນີ້ ငွေပေးထားပြီးသားပြေစာအဟောင်းနဲ့ကိုလုံးရှာဖွေပြီးတော့ဆွတ်ပြလိုက်ပါအလုံးစုံကောင်းခြင်းကံများရရှိလာပါလိမ့်မယ်ယေရှုတင်ပါတယ်စနေနေ့မွေးသူအားလုံးမင်္ဂလာပါနှစ်ထောင်နှစ်ဆယ်နှစ်ခုနဲ့ဇွန်လနှစ်ဆယ်နေ့ရနေ့တုံးစယ်ရနေ့အတော်အတွက်မှာရှင်ပြန်မှုမသမျှထူးထူးခြားခြားအောင်မြင်မယ်ကိုယ်ကံမြင့်နေတယ်သူတစ်ပါးနဲ့စွမ်းချီးနေတယ် ကိုယ့်ရဲ့အရေးသွေးတွေကိုပြစ်မှပြစ်ပါမလားဆိုပြီးတွေးမနေနဲ့လုံးဆရာရှိတာတွေပေါ်မှာရဲတဲ့နဲ့ရှင်ပြန်ပြီးလုပ်ပါပညာမှာကောင်းမယ်ဘဝတိုးတက်မယ်ဆောင်ရွက်တဲ့လမ်းကြောင်းအောင်မြင်မယ်ကောင်းသောအမြင်ကြော်ကြားခြင်းနဲ့တိုးတက်ခြင်းကိုကြုံ23ရက်နေ့လုံးသမျှအစဉ်ပြေမယ်အခက်အခဲအားလုံးကိုကျော်လွှားမယ်မိကောင်းဆွေကောင်းထောက်ကူရမယ်အကြီးကဲကူညီရမယ်23ရက်နေ့မှာပြဿနာတွေတစ်မျိုး
A chee gangame, meta gangam, supon trepe, lode, lode, jobim. Nasang ayanima, keyzalo joshide, lumiogue jobime, a yawina sasa lode, lo jobim. A meme duente, mandate. Nasa choyanima, nguiji, lalaba usatana, primuto deje, nithara, pi. Lodamia simbi thom. Nasa conianea.
mana ne letwe kon kwa seku ne letwe ne lowa ma sat do bu tu mya pyatana ko tan yauk dat de yan ne ne thait thait twe yat dat de 28 ye ni ma kaung daw pyan chin ma ne twet de mu hlwan mo ne le ga sa ai ne ya maha yet chan ne twa tai sai de a twa la gyu sat ya ma bo a shin myaw yak ko u ti twa sa ne shi dat de ma ne 4 nai kwe ne 6 nai ja yan ne 4 nai kwe ne 6 nai ja twa la gyu sat ai ne ya wa so la san ti ye ni inga ni ne sa lo 28 ye ni juna ni sa bi tala twe san si se se sa sa shi de sa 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 nya inga nan ne pat set de lu bwe pi si de lu dan pi lo a lo shi ya su dan pye me 29 ye ni ma pyatara na myo phye shin nai me yat tan ne lo de pyan le sa tin nai me a khe khe a lo pye lyo phye shin nai me 30 ye ni ya thu thu cha cha kaung yin ne a lo pye song chin ne bo wa twet de chin ni shi sha bai kwe ni pyan le taung so yat shin nai ai ni ma kaung si kaung sho pye Jetty doge, lapwinje, a low beje, ponkan jije, a na yoga kinjan of a chum. Tigala dre, the nigger in it, withered a jaw, say now she did pit at the rita ame. The nila name withered yakoboma, two jubil, puba loaded lodia, simpy zede, gong zede. Inga name withered in a dwebido, chetra like de lodia, a simia on your mudu yazede. Bodunin waited through the net, Bubon be loaded Kesaria, Piatanari, Kakari, Pissi that day. Chazabin waited in a drebido, Kayi Bian lady, season no gone, eh? Taujanin waited in a drebi, a year by the Sumchetti, Chama, Jobe, eh? Sanin waited in a Bubon bido, a young wakesa, Kigesa, Samapu, a piwa, Omiadanine. Tikon Guganani, Jobe, a say young, few young, Bigo Yanogo. Don't be Lucia Kesa Sangyapa. Paisan Tatana Drago, a moina la pepiambi, Luna Sambido, Waited Logan Kesadi, Logan Eba, a long song simply thought about him, eh? Jesu de Mari. You know, it didn't say Muha, Miss Mia Dwe, Joe de Zondia, she may so in life. Oh, my mia, we ain't the law. Such a crazy red, and he yells that angle, Manea the inle, they bait Havo, down so about it. Mezzo mia due, a gauzon piao, din set, bini vare, gizu di mare di mia.